Magrosaryo tana po. Indungalang musing kekakedaralu banadwan mukin Diyos kekeng kailangan Ave Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin niya, bansaming beitan at dinsab ng bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilagyunig pat, kinganak at king Espiritu Santo. Amen. Sasalpan tayo ko king Diyos, sigpang mayupayan tuto, lina lang kimbanot yato, at ang Yesu Kristo ang anak bukto nga ginuta mo, pengagdiking upayaan ng banal na Espiritu, may bait kang Santa Maria Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pakuking krus, mete at may kutkut, tinipaya karimete, king katlong aldo, sinubliyang mebye, pepayta siya banwa, makaluklok, wananin Diyos, sigpang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bamukum karambi ang pumenga mate. Sasalpan tayo kin banal na Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kin pamisamak de Santo, kin pangapatawad na rin kasalanan, kin pangasublirang meting mete, at kin biye alanangga. Amen. Ikpami at sukabanwa, bisamban niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ni lob mo kaya tisuli pantibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pahisawol kin tukso no na ikabos mo kami king sablang maroka. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginun Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman, imbungan ningatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginon Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman, imbungan ningatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginon Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, bat king kamulan, ngenit kapilanman, manggaman, king alanangga. Amen. Impigo naman tangin ni Kim Santo Rosario, yapin misterios kindigayo. Ing mumunang misterios kindigayo, impangasubli ng Mebye Jesus. Ikpami at sukabanwa, misamban niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ni lob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pahisahol kin tukso nunay kabos mo kami king sablang maroka. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginon Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayi, nuan niya pa naman, imbungan ningatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka rin sablang babayin, nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king higpaampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, bat king kamulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Yuli mo sa ligaya, banwarin sablang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus sa Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ingkadwang misterios king ligaya, impamitas na banwang Heso Kristo. Ibpami at ikabanwami sa banyang lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo kaya tisuli pantibanwo. Ingka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngini. Ang pong ipatawad mo kaya kami rin salami kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa'y Saul kintokso, nunay kabos mo kami kinsablang barok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo hi Jesus. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka ring sablang babay, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanganga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo sa ligay banwarin sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligam ng Jesus sa Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing katlong misteryos kindigaya, impamanipan ng Banal Espiritu, karing Apostol at kang Maria. Ikpami at banwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ni lob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kami karing sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisaol kintukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ko karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung Ginong Diyos sa tsuke ko.
Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginun Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginun Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayin, manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpaampon, king anak, ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man gaman king alanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami, king api ng impyerno. Yuli mo, sana ligay banwa rin sablang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus sa Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkapat a misterios kindigaya, impamanuli na banwa ding anghel, kang Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpami at yukaban. Banwa, misambanyeng lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiyam mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Mga yam kaya paisawol gintukso, nunay ikabos mo kami kisablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Bapo Maria, Santa- mipno kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan,
ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, ampong king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanganga. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa ligay banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sa Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. In kalimang misterios kindigaya, in pangakoronaw na banwa ni Birhen Maria, anting reyna ni banwa at yato. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lob mo, kaya tisuli panti banwa. Ing kakanan mi kingaldo aldoy, biyem mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kami karing sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kintukso at kabus mo kami king sablang maro kamen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginun Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, bat king kamulan, ngenit kapilan man, mangaman king alanangga. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan ni. Ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa naligay banwarin sa blang kaladwa. Lalo-lalo na ret ang mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus sa Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami.
Birhen kang kalinslinisan, bago kami anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginoong Diyos, sa tsukeka. Noon ka karing sablang babae, noon niya pa naman, imbungan ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kang kalinis-linisan, yung kasalukuyan mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginoong Diyos, sa tsukeka. Noon ka karing sablang babae, noon niya pa naman, imbungan ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kang kalinis-linisan, kay bat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, Ginoong Diyos, sa tsukeka. Noon ka karing sablang babae, noon niya pa naman, imbungan ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Reyna, yung mapamakalulo, biyang pong yung mong mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang awsan mi, ikang pepalakwan anak ng Eva, ikang pangis nawan ming malalam, daralong keng mga tatangis keniking karinanin lua, nga mo nawari o patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo, ang ponong mapupus na impangala ko mi ketisulip, ipakit me kaya kami, Jesus, ang bunga ning masampat ning Ngatyan mo, o malugod, o mapamakalulo, o Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa'y taluliran at nabangnan ng pengako ng Jesucristong ginuta mo. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ampat imbugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami ingablas ng biye alanganga. Daptan mo sa puking pauli ng kasanto-santusan na rosaryo ng Birhen Maria. Apakirasan min daptan ing kalamnanda, at lain ming akamtan ing pangakura. King uli na naman Jesucristong ginumi. Amen. Kilagyo ng ipampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana po. Kapatad, antimo nga anak na ning na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawana, ban parangalantaya at manalangin para hanggang kailangan tamo. Uli na ning yata matampang anak, adwan tapa mo ing pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod me ing diwinong anak mo, banat busan na kami kapamilataning kamatayan na, at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo, may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karing keking kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami. Mi biyebye kaya sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria nga lang dungis,
talaning munag, me pili ba, yuing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon paman at pus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat mong, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat mong, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na induning alanganggang saw, manibat king krus, Jesus binye nakake kami, ban maging indumi. Ikay maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening adwan mi keka, ngening adwan mi ing kekang saop, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at tso kapaketi king yato, kaluguran na indo, biriyan mong di na kaya kaking kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod na ning igpa, ning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian ang giyang emo atalus. Di kami man atin keng krus, ampon kapagsubukan, paminsan-minsan, may bugna keng isaldak akapibabatan, lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami king alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami ya ing krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos king ninumang dara kay king krus ng Kristo, alang saling dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, nang isipan mi laring king pigagap, mo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobena, pagamwa mo mikeka kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit, ampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag king kasalanan na may kakawani kaya kami, king igpangat banwa, at king balang metong at metong kaya kami.
king mitmong kapanaligan keka, bibiliming sarili mi, lalamning manto ning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang sao, pinirira ang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyon mo nan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at may kalugudla. Antimonong makanano yung lugod ng Kristo, king banal akap kapulungan. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang maparagul ka ring anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dala at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala ring kaya nakangeni. Dinan mo kingang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng daki. Kanita maging santungan ning kapanayan ing kaya kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran. Saupan mo kami. Bandagul aldo-aldo ing tuneming lugod king Diyos. At karing paraming tao. Ban kanito ing katuliran ampong kapanayan. Kapayapan masayang mag-ari. King kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king indo ning alangang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng indo ning alangang sao, Ipanalangin mo kami. iking makasalanan mamasa kami keka. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalob antimoying kekang anak Jesus. Hindu, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ay emisinisyan. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban atalos mi kinging Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe yung king Eucharistia. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi, antimong santungan ng Espiritu Santo. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban apakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalaw sa nalub. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban patawaran mi laman iba't karing puso, miretang linapastangan kaya kami. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamapalaganap king kapibandyanan niting yato. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban ida kaya mila ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban tanggapan ming kaya king katungkulan king komunidad,
king espiritu ning tapat apaman yoyo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Baning banalay espiritu tayranet pasik na nga ni Santo Papa Francisco, ding obispo at ding pari lalong-lalo na yung kaya kaming kura paroko yamong may. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakala bokasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban adalami yung belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo kayo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban king nano mga atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos yang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpangatsubanwa. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban kanita, mate kami at yuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling me biye. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banding kapatad ming meyango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng me biye ning anak mo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ngeni tahimik tapong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin ming kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami, ing alang ang gamong sao. Ginu, binye may Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami king balang pinandit. Ibiye mo kaya kami ang grasyang magsakdal kami kaya, king nano mangkekeng kailangan. Yanasa. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos at induning banal kapulungan. Indura ka namang alang hanggang sao, ngening manigapulaging lugod kaya karing puso mi. Tatagulaling mi ing sarili mi, king kalinis-linisan mong puso, ban kanita maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampon katapatan karing pangakong gewami inyang may binyag kami. Tatagulaling milaki karing kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita kapilanman, datan mi ing kaburyan ng igpang at yubanwa. Tatagulaling milaki kaying biyemi, ban aluguran mi yang lalo ing Diyos, at mi biya kami, para king sarili mi, nune para kang Kristong anak mo, at ban akit miya at suywan, karing paraming tao. Kapamila na niting pamagkumbabaming dapat at pamagtagulaling, malugod ay induning alanggang asawo, ipangakuming uliranda ka king biyemi, ikang ganap a Kristiyano, ban kanita, king pamagtugalaling mikeko, king biye at kamatayan, kaya bemiya ing dibinong anak mo, mangaman kapilan. Amen. Induning Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo.
Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Hesukristo, tunay at tsuking kasanto-santusan na Eucharistia, sa sambanda ka. Metulaying igpa, king iya ampon ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning igpa, para kaya kami. Laus ka sana lub magsalbat ka ring kasalanan mi, at layon king gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ing alanganggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage, keting yato para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na kakaya kami bilang pekamaraguldiling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami at hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino ing binyeme kaya kami ing mismong anak mo, ban maging indumi ang alanganggang saup. Manano na sanang ding dakalakalam at tinggap mi ulining kayang pamamilatan at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul a kapanaligan king mabilog ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangangga ng saup, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburyaning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligayang pon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Yanasa. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesukristo, piyaku mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Banigpakit mong masala kaya kami, ing ulagada rin kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing deta sanang hanggang ating kapanandaman, pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mong nuan. Saupan mo lang makatalus, king kayabe mula king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebya ning bugtong mong anak. Depat mo ing pamanatbus king ketawan, king mipnong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami, bandago lalang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilata ng Kristong ginumi. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Inglagyo ning igpampo ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po. Maya pagat panapon po ka rin sabla. Kanitin ba nalamisa, yabe talang kaya katawang panalangin, ting kapasalamatan ng balayan ng Maya Papastol, lalong-lalo na rin kaya katawang master sponsor, Sita Celis, Rudy Cabalya, Filipina Yambao, special intention ng Jennifer Martinez,
King birthday dari Alejandro Yalong, Artlin Nakpil, Aurora Yalong, King quick recovery ng Evelyn Di Mabuyo, at King kaladwa dari Narciso, King kayang first death anniversary, Rita, King kayang first death anniversary, Gloria, King kayang 40 days, Leonor, Noli, Edwin, Ernesto, Connie, Maria, Olympia, Maria Dolores, Primitivo, Elijah, Jose, Victor, Francisco, Marino, Eufemia, Irma, Choderico, Javier Bernardo, at ding sablang mayamo na biye. Antipona para kimpa magmula. Gino, mapamakalulu ka karin sabla, at alakang pikasaman kikisano pamanggewa mo. Palabasan mo yung pamikasalan ng tao, ban abalik meking kapanisyan, ika ang ginong kaya kaming Diyos. King lagyo ng Pamponing Anak, Kamponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo. At kaya kang timurin. Kapatad, makatipon tamo, kaniting kapag masusyaning banalamisa, para kin debusyon tamo, king induning alananggang sao. Kambering kaya katamong kapag nasan, ding kaya katamo pong panalangin, king Nuana Birhen, yabe taya po sana yung panalangin para king kaladwana, ning imako, magmasusi king kayang aldo kay baitan, ngeni Eleonor Deirit Ocampo. Batangan pong maging karapat dapat si Shantala Pamo, panyawad dalang kapatawaran, harapaning ginuring kay katang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, king Diyos sa mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at mayaluwang kakulangan. Ulin ito, ipanigapuko kan Santa Mariang Kaplan ng Birhen, karin sablang Anghel ang Ponsanto, at kaya kayo kapatad, ing panalangin ko king Diyos a ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Die Alananga. Amen. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, pakaluluan ni kitang panayan, at karos pamita rin kitang kasalan. King malugot ng kapatawaran, papanatilyan ng sanang ligtas. King parusang pangayin tuliran mi, itingan puwadwat mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ama bibi at magari kambemo at ning banalay espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king Alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Amos. Ing mayop, yaing sukat yung daptan, at aliwaing marawak, ban e kayo mga mate. Kanita tune makyabe kaya, yakya kayo ing ginong Diyos ang mayupaya, antimo ing papaniwalayo. Pikasama nyo ing marawak, at luguran nyo ing mayop, at pagsikapan yung miral ing hustisya karing husgado. Palamang lamang maluno siya ing ginu karing mitaga na ning bansang iti. Ngam na paning ginu. Kasaman ko laring kekong kapag masusyan reliyoso. Eko na la api bato. Eko la pakundanganan ding kekong ay nadurlukan at ayin akakanan. At eko la tanggapan ding pepatabayong animal at daralayo ang timong ayin ning kapasalamatan. Tuknangan nyo na ing mga siglayong pamagkanto. Eko na laburing pakiramdaman, ding kaya kayong alpo. Bagkus ing pabrenyong magus, ing hustisyo, anti ing danum king batis, at ing katuliran, anti king ilog, ae kakati.
ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Dalit na pakibat. Ing ninumang mabibiyeng makatuliran, kaku tanggapyang kaligtasan. Ing ninuman mabibiyeng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Balen ko, makiramdam ka, uling magsalita ko, Israel laban ke ka, munye kong patuto, uling ako ing Diyos, ing ke kang Diyos. Ing ninuman mabibiyeng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Era ka panyabyanan, uli ring ayin mo, ring ayin na durulukan, aparati mong darawon kanako. Dingke kang lalaking baka, ekula kailangan, ni metong mangkambing, kingke kang kawan. Ing ninuman mabibiyeng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Uling bandi ko langan, ding lasip king kakawen, at ding libu-libong baka, karing bundok-bundukan. Balo ko la ding ayog, asusulapo at ing sablang mabibiye, king marangle bandi ko. Ing ninuman ing mabibiyeng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Nung danupan ko man, keka eko sabyan, uling ing yato at ing sabla, keting yato kakungan. Mamangan kuwaring karni daring toro, o miminum karing daya daring kambing mo. Ing ninuman ing mabibiyeng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Ngana ning Diyos, king darapat dewakan, nanong matulid yung manggit karing kakong kautusan. Ala kayong matulid, banging kasunduan, kaya kayo yang pisabyan, uling kaya kayo yang tatagyan. Ing itulid ing kaya kayong dalan, at sakwil pati kakong kautusan. Ing ninuman ing mabibiyeng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Parangalantaya po ing maya pabalita. Aleluya, aleluya. Tapat ya ing Ginoo karing sablanang pangako, at pangawang ang mayap ing dapat na. Aleluya. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka ang timurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, miras si Jesus king teritoryo ning Gadara, king kangatba ng pampang ning dayat malat. Selubungan dering adwa kataong menibatan, karing lukib a pipangutkutan, ding taong deti, liban dalang demonyo, at tutulang mabagsik. Inya ninuman, alang mangangas dumalan ka rin. Kabudabud nga nang kinulisak, anak ning Diyos, bakit pakyalaman mo kami? Di tatang kawari keti ba mo keng pasakitan? E paman miras, ing makatuklong panahon. Kinge masyadong makarayo, karin ating dakal ababing manyibsiban. Pekisabira ding demonyo kang Jesus, nung palakwan mo kami, paluban mo na kami mo karing babing manyibsiban. Sulong, lungob kayo karela, nga ng Jesus, at linwala, at linob karing babi, ing mabilog akawan, milay king bangin, may nga nabula, king dayat malat, at may nga lumudla. Ding lalaking magbante karing babi, milay ilang meko at minuli laking balen. Karin dape malita, ing sablang milyari, pati na yung milyari karing adwang libanda ring demonyo. Linwal langan, ding memalen, bareng salubungan ni Jesus. Panakit da kaya, pekisabirang mayap, ing makoya sa king karelang lugal. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo.
Maya pagat panapon po, kaya kongan. Maya pagat panapon po. Kaba pong babasan kining ebanghelyo, atin pong kuting, malatiyang pusa, laing patugot gagaleong, kikyak ne po. Nga na ng bulyo, nga ko, patok nangan ke. Pero, ko po makapag-concentrate, anyang purmero, pabuburen ke sana, panusigan ke. Onen talagang ko po makagawang makaisip masalese para kayong humilyang eninggat panapon. Hanyapin po pilinwalang ke, binulyo ke pamurin, pamurin po bisa. Talagang kabisa nga ako, pentong ke po yung palis, ne po. At saka ke po matakutan. Makoken, akmin tayo pa mo karetan lalam da res akin, lalo kung may milub, ulim pong, siyempre magkasa-enduro ko yung paring mataba, ne po. Pepaluwa lang ke. At may kala koya po. May koya ke nga linwalya ketang gate at sakaya po minta kendalan. Mumuna pibabatan me Mumuna okay pa ke ka. Pero naman talagang salis Ware, kailangan may talagang itabi. Kailangan meng palakwan. Kailangan meng palwalan nga tamo. Kaya ni pong ebanghelyong dimdam tamo, ating kanong adwa lalaki, alipina na ning meto nga marok ay espiritu, meto nga demonyo, at nga na pa ning ebanghelyo, yamu karaniwan a demonyo, mabagsik yang espiritu. Anya nga na kining ebanghelyo alang mangangas dumalan nung nukarin la, dening adwa katao nga reni. Kaluguran kong kapatad, ingginu, linabas siya. Ingginu, erapanala, at tinabi nala. Tinabi no reng marok kay espiritu ang mabagsik kareti. At kaybat dening adwa katao nga reni, malamo mo, after expelling the demon, after expelling the evil spirit, they welcome Jesus into their lives. O iteng maya pabalita kay katamo, nano yamang marok kay espiritu, atabi tayo, king saup na, at king upaya na, ning ginutang Hesu Kristo. Uling, taman tunay makasaup kaya katamo. The situation will always be there. Ang gamukit ang ilagilagan niya. Ang gamukit ang kakatakutan niya. Ang gamukit ang mga mangalgal ka. King nervyos kaya. Pumalyari. Nya kailangan itabi me. Nya nga rening ebanghelyo, kening ebanghelyo, dening adwa, baluran na yung upaya na ning ginue. Gagawan mo na yan, pamandintang ingoras mo, nga kaya. Anyapin nga may kisabing mayap, kakilala rin yung upaya na. Nung panabi mo kami, papuntan mo na kami mo kareng, lata may kiramdam. Kareng? Maka-face mask leko, daramdaman. Muntala kareng? Bastos la naman, babi ka nung ara. Muntala ka rin babi ne po. Uy tapin, milayla ka rin babi rin marokay espiritu at pepanabula ka rin king bangin. Kaluguran kong kapatad, bandan tauli, panyanyalog sugandeng ginu. Pero niyang ikit de, pelakwanderugo. Bala mo mawari, mas importante la rin babi kaysa karening adwan tao. Wala mo at suya pamurin ng marok ay espiritu ne po. What we are here right now, yung ikakatamo pong panagkat ni nga pong ginu, yapin itang potang mitabi yung marok ay espiritu, tanggapan mo neman ing mayap ay espiritu keka. Nano yawari ing marok ay espiritu ngayon kasalukuyan, metong may plulub kayong isip tamo, ing COVID, ale, hindi pong pandemya, daranasan tangin, itabi tamo yung takot. Tamo pa'y Saul, at tatandanan niyo po, adwanan Domingo yung milabas, nga kung sinabi, sumiyunan kan takot, it's a paralyzing fear. Mangalgal ka, nakamikimot, at alana ka nga karapat. Sumiyunan kang takot. Ing Ginong Jesus, may natili, ing tepangan kaya, linabas siya pamurin kaya tandala na itabistat man ding dakal, at keraklan, de buring labasan ing dala na ita. Pepatabi na la, penabi nongan, dening marokay spiritong deti, at kaybat miglagumpeya. Yan ing hamon kay katamong ening, nakalatakot kay katamo. Nanula rin takot na rin.
darakal no naman ata, ngata mo, hale. At no Kenya tin kita tinamo, abalitan mo balak sa mong zero case, tanot ngayon tina naman yata, darakal no na naman. Tutuking takot tamo, haro, may manyatang nalapu, deng Felap ko bill, danumbil. Diyos ko, lulang bulan, makarang ko kayang bayaran din eh. May pumakatakot yan. Kay bating metong pantakot tamo, yapin itang how will we cope up? Kini nga manwandang new normal. Kasakit yata, pota sakit kan jeep. Po tang halimbawa, punta na kaking workplace mo. Ninong atin, ninong ala. Medyo mga takutang ka naman, ang balo makanano kang kimot. Pero ingay ganaganang takot ay ni we have to conquer them. Kailangan mas mangibabo tamo kalupa ning gewana, ning ginu, karening demonyo, karening marok kay spiritu. At pota nga tabita nala, dening sablang takot tamo, saning espiritu ning ginu, yang mandatila kay katamo, yang tanggapan tamo, king biyatamo. Bangkanita, alata pong pitkakarugan, alatang pitakutan, at supamuri ning pandemya, at supamuri ning COVID, pero panwalan tamo, at sunay maning apong ginu, kanako, amas mayupaya, mas masikan, kesa kaniti. Amen. Pakamalan kong kapatad, kapamilataning kayang daya, ing talapangag ligtas, tamo gewa nakatang metong akayarian ding pari, banmidaon metong a sakripisyong espiritual, akalugod-lugod king Dios. Ngatangan pong manalangin, Ginu ipagkalub mo ing kabanalan karing sa salpantaya keka. Ginoo, ipagkalob mo ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang hanggang pari, pigkaluban meng dake ing balayan mo, kingkekang pangapari. Parati kesanang midaon meto nga sakripisyong espiritual, akalugod-lugod king Diyos, ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ipagkalob mo ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ipagkalub mo sana ring bunga ning kekang espiritual, inggana ka, kamulub at kapibabatan, ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ipagkalob mo ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginoo, mi pasalan sana ing BMB kapamilatan ing kekeng kasalpantayanan. Ipasyag mi sana iting kasalpantayanan king lugod mi at king sablang daraptan mi, ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ipagkalob mo ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kanino man, king nanumang oras, adahon mi sana ing keking pamagsikap, painturo king kaligtasan, ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ipagkalob mo ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Tanggapan na saning Diyos ing kekatang kapasalamatan, at yulino sana king kayarian ng maligayang kapatadtang meyang unabye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkalob mo ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ngeni adwang tayong sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos sa mayupayang tutu, parati mo kesanang iligtas king pamikasala. Banding kekeng kaisipan na mano at dapat, maging kalugod-lugod la keka kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niyang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao, para kekan magawang tinape ning biye. May purihin Diyos, kapilanman.
Pipuri ka ginang Diyos, king meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap mi ingala kayang pang mi kekala kay bat king ubas sa pipagalaning tao, para kay kami magawang inuman ning kaladwa. Ipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kikatamong Daud matanggapla arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuit tindaong karinggamat mo, king kapurit kaligayin kay lagyo, king kaya katamang kasaplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang kapamilatan iting sakripisyo ning kapuryan at kapayapan, pitmong pakalulu mo keng denisan karingke kaming kasalanan. At panimunan mo ing nasa ringke keng puso. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili ke kayo. At kaya kan timuri, Yat nayo ren pusoyo. makayat nano king gino, Pasalamatan tayong ginu, adios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Kaya binayo mo yung sablang bagi at dininan mo keng dake king kaganapan na. Bistaman Diyos ya, linubas na yung kayang sarili king kaligayan, at kapamilataning daya ng bibubuking krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan at meging pagmulanan ning biyalanangga karing sablang susuyu keya. Inyakambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi kekang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banal yung gino, Diyos sa mayupaya, hipnuing banwa at yato king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ng gino, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin kingambon ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka, piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting ka na akong katawan, ami daon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minom ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinukliyang mebye,
I Kristo datang yang pasibayo, ing kawakasan panahon. Iniangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darawon miya keka o ginu ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka at mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling me, lalong-lalo na Eleonor, at ding sablang meyango na biye, amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose ing mal ng esposo, ring nuana kapaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilata ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, sipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, karingamanong tiruna ning Gino. Igpami at suka banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni loob mo kay tisulip ang tibano. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngini. Ampong ipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw kintukso, nun ikabos mo kami kay sablang marok. Ikabos mo kami o Gino, king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banking saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan, kabang paninayan miya, ing nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian ating kayupayan ating digaya manggamang king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, anagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timurin. Ipakit tapoy, may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero nin Diyos, sa milalakoking kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero nin Diyos, sa milalakoking kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero nin Diyos, sa milalakoking kasalanan niya, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'ing kordero ning Diyos, niyo'ing milalako, king kasalanan ning yato, nuwan laring mayaos, king apunan ning kordero. Gino, ek matampan tanggap kaya ka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ng gaking biyela nangga. Amen. Den po makasadyang makinabang, talakadla. Ing katawa ng Kristo.
Dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpatayanan ko, dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may kitin sablang bagi, at pag nasangku, intanggapan da ka, dapat pawuli na ningin pinandit, era ka atanggap in sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong kenlubusan in sarili ko keka. E mo sana'y paintudot kapilan man, in mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. Siklauta po. O Diyos sa ipami, lalapit kami keka kaniting masipit na pangangailangan ni. At wan ni keka ing kambilan at ingatan mo kami labad king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karinda kalatawo. Ipanalangin mi ang tabayanan mo rin tao mitutukan manintun panulo panakaniting sakit at mampat yung pangakalat na. Kambilan at ingatan mo rin doktor, nurses at yung sablang lilingap karing ni salunan. Bang makasuyo karing masakit kambe ni belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawan na, kumayap talasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, tetang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, bang magobra kami para king ikakayap din sabla, at bang makasawp kami karetang atsuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, impatuknangan mo na impangakalat ni tim virus, at impangakabos mi karintakot mi. Pagkalan mo itiking kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiyayang po magari kambe mo, king kami tunganing banali Espiritu, Diyos manggamang king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, maksakdal kami magkandong o kabanal-banalan ayin dunin Diyos. E mo sana pisawiling aklis mikeka, king kakulangan ni. Nune bagpus mo kaming ikabos kin sablang panganib, o madigaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin kingin duning kapaldanan. O Indung Maria, panekan sa slag kindaralanan mi, antimong metong awaga ng kaligtasan ang pong kapanayan. Ipanibala mi la rin sarili mi keko, o kabulasan ding masakit. Aking krus may kirake king kasakitan ng Jesus. Papanatilyan mong matatag king kasalpantayanan ni. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo impamangailangan mi, at apipihumi imbiye mo iti, bang kanito, antimo karingking kanan ng Galilea, makapagbalik kami kintula at magpiesto kay ba't niting kapagsubukan. Saupan mo kami, o hindunin tula, ing manusik ing kaburyaning igpa, at gawan mi ingamanwa ng Jesus kay kami, amin ako king sarili na king kasalanan mi, at memusan ka rin lungkot mi, at banadala na kami king kapamilataning krus, kintula ng pangasubling mi. Amen. Antipona para kimpamakinapong. Mika kasayahang karing anghel ng Diyos, unining makasalanan, asisisit painggulot, ingkayang kasalanan. Manalangin tamo.
Hoy paming malugod, kapamilatan deting kalama kaya kaming pisulusulo, patawaran mo rin kaya king kasalanan. Sopan mo kayong miwas kareti, king payan tungol, at bustan mong apagsilbyanda ka, king mabilog bing puso. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Agorasyon tapo. Ing anghel ning Ginoo, pepabaluan ng Birhen Maria. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuan ka ka rin sablang babay, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniku, alipa ng Ginoo. Malyari kapod ka na ako, ang tinggigas mong amano. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuan ka ka rin sablang babay, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Hindi pinoverbo, may katawan niyang tao. At may kisawot siya kaya katamo. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginoong Diyos sa tsukeka. Nuan ka ka rin sablang babay, nuan niya pa naman, yung bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming nga pangintuliran na bangnan, impeng ako ng Jesucristong ginuta mo. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa apong grasyang Ginoong Diyos, ding kaladwami, at ang patking pamamagitan ng anghel. Akilala ming pamikatawa ng taong Jesucristo ang anak mo. Uli na naman yung pamaylasan at kamatayang king krus. Apakyabutan mi naman sana'y ligay ng pangasubli ng mebye. Alangalang sapoy ti, king ginumi mo ring Jesucristo. Yanasa. Ligaya king pa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ipat king kamulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimorin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu kambering kaya kong familia, kilagyo ng ipa. Poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umetana kay kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat kin Diyos. Maya pasisilim po kaya kongan. Ay, pasisilin. Ken pong Biyernes, First Friday, 4:30 ya po yung Holy Hour. Panimuna na po deng apostolado ng panalangin at kaibat po yung misang debosyon king Sagradong Puso ng Jesus, alas 5:30.